walk alone on the road of no return, What will your answer be? Brother, What will you say? Oh, sister, when the book of life is opened on the judgment day. What will your answer be? Brother, What will you say? Oh, sister, when the book of life is opened on the judgment day, the bridge you cross for the last open of time, you will be there before the master's call and give an account for the sins that you have done. As you walk alone on the road of no return, The bridge you cross for the last open of time, you will be there before the master's call and give an account for the sins that you have done. As you walk alone on the road of no return, What will your answer be? Brother, What will you say? Oh, sister, when the book of life is opened on the judgment day, What will your answer be? Brother, What will you say? Oh, sister, when the book of life is opened on the judgment day, What will your answer be? Brother, What will you say? Oh, sister, when the book of life is opened on the judgment day. Amen. Guta guru redu vatsvene tose tichirayirwa noMweya Mutsvene takaungana tose panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino vanofamba fambai naJesu Kristu vanosara sarai naJesu Kristu Mwari ngaatitungamirire tose tigosangana tose panzvimbo ino vanofamba fambai naJesu Kristu vanosara sarai naJesu Kristu Mwari ngaatitungamirire tose tigosangana tose panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino vamwe vamwe hatichasangani pano tichasangana kumusha kudenga kana takachengeta utsvene hwedu watinodzidzisa panzvimbo ino vamwe vamwe hatichasangani pano tichasangana kumusha kudenga kana takachengeta utsvene hwedu watinodzidzisa panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari pameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino. Rimeribika, Dziboto dza Mudzimu, rine ribika dziboto dzawe. Rine ribika dziboto dza Mudzimu, rine ribika dziboto dzawe. Riyabika, riyabika, mama, haleluya, neribika dziboto dzawe. Tsini ya Murena, Tsini tsini, Chipambano, nangwe chipambano chichi nemera Lukonderero, nido tsini, uwa tsini. Vangeli ndi nḓila ine ra dzhena ngayo ṱaḓulu nge Murenani. Vangeli ndi nḓila ine ra vhidzwa ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra tshimbila ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra dzhena ngayo ṱaḓulu nge Murenani. Dzhia vangeli, hei u tshile. Dzhia vangeli, hei u penye. Dzhia vangeli, u vhofhololwe. Ngauri yo lugiselwa iwe. Waitenda ndava uvachidziwa, uchiye ndava zvivi zvibviswe, uitenda ndava malwadze aṱuwe, ngauri ndi ya Ramanda. Waitenda ndava uvachidziwa, uchiye ndava zvivi zvibviswe, uitenda ndava malwadze aṱuwe, ngauri ndi ya Ramanda. Dzhia vangeli, hei u tshile. Dzhia vangeli, hei u penye. Dzhia vangeli, u vhofhololwe. Ngauri yo lugiselwa iwe. Yo tendwa nga Noaxe a fhaṱa gungwa, yo tendwa nga Mushe a vula lwanzhe, ḽa tenda bofu ḽa vulwa maṱo, ngauri yo ḓela zwenezwo. Yo tendwa nga Noaxe a fhaṱa gungwa, yo tendwa nga Mushe a vula lwanzhe, ḽa tenda bofu ḽa vulwa maṱo, ngauri yo ḓela zwenezwo. Dzhia vangeli, hei u tshile. Dzhia vangeli, hei u penye. Dzhia vangeli, u vhofhololwe. Ngauri yo lugiselwa iwe. Vho-mana Noaxe vha fhela nga maḓi, vho-mana Mushe vha fhela sogani, musodzo Lota wa tshunga tsha muṋo, iwe nga ponya hani na? Vho-mana Noaxe vha fhela nga maḓi, vho-mana Mushe vha fhela sogani, musodzo Lota wa tshunga tsha muṋo, iwe nga ponya hani na? Dzhia vangeli, hei u tshile. Dzhia vangeli, hei u penye. Dzhia vangeli, u vhofhololwe. Ngauri yo lugiselwa iwe. Dzhia nga tshifhinga tsha u fhaṱora, ni si ḓora ḽo ṱoḓa maḓi, hone ḽo ṱoḓa yone vangeli, nga iḽo ḓuvha u ḓo rini? Dzhia nga tshifhinga tsha u fhaṱora, ni si ḓora ḽo ṱoḓa maḓi, hone ḽo ṱoḓa yone vangeli, nga iḽo ḓuvha u ḓo rini? Inamisa zwifhaṱuwo ri wane thabelo. Khotsi Ramaanḓaoṱhe, ro dovha hafhu ra vhuya nga ano masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ro vhuya hafha muṋe wanga ri tshi khou ri ri khou livhuwa. Ri khou ni livhuwa Jesu. Ri livhuwa u vha na inwi u bva matsheloni. Ra dovha ra livhuwa na tshumelo dzoṱhe dzo fhiraho ni tshi ḓivha ni hone. Ro ni vhona hafha ni tshi khou mona mona. Ro zwi pfa hafha zwa uri ho no dzhena vhavhili. Muṋe wanga ri kha ḓivha navho vhanzhi hafha vhane ra khou zwi humbela nga ano masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi kha ino tshumelo uri vha dzhene. Baba Inwi no zwi amba, muṋe wanga, na ri, Zwo dzumbamahoi zwi kha ḓi vha haningeo na inwi. Zwo dzumbuluwahoi zwi na riṋe na vhana vhashu. Masiari hanoni a ḓuvha ḽa ṋamusi, muṋe wanga, nṋe ndi khou humbela uri ri dzumbululelele nyana zwiṱukuṱuku hu vhe na vhaṅwe vha dzhenaho hafha baba. Ri khou tou zwi humbela nga hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri Kha hu ḓe tshumelo ine ya ḓo ita uri hu dovhe hu vhe na vhaṅwe vhane vha ḓo dzhena, ngauri ri a zwi funa u ṱuwa na vhashu, ri a zwi funa u ṱuwa na vhahashu. Kha hu vhe ini ane na zwi ita, ngauri ndi ini we na zwi ita uri havha vha re hone hafha vhoṱhe vha vhe hone. Zwino vha vhofhololeni kha nḓila dzine vha vha khadzo vha dzhenevho. Na zwino u khou ḓo ḓa hafha muḓinḓa waṋu ane a ḓo ri kanzwa nga maipfi ane na ḓo vha no tou mu ṋekedza. Mu ḓoliseni Jesu wanga, kha ḓolisiwe. A ri a tshi ḓologa zwi dzhene dzinḓevheni dza havha vhathu vhoṱhe. Hezwi zwoṱhe muṋe wanga nṋe ri khou zwi humbela ri tshi khou tenda uri ini na tou dzhenelela fhedzi zwoṱhe zwi a tshimbila. Ndi ini we na zwi bula Jesu wanga na ri Ri humbele, ni ḓo ri ṋea. Na ri na tshini tshine ra ḓo ni humbela nga dzina ḽaṋu, ni ḓo ri itela. Nga anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, Jesu wanga, nṋe ri khou humbela uri kha hu vhe na vhaṅwe vhane vha dzhena, ngauri vha kha ḓi vha hone hafha. Muṋe wanga, no zwi pfa, ro ni humbela, ri khou tenda nga dzina ḽa Jesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ri livhuwa Mudzimu wa ri swikisa kha ino tshumelo yo fheleledza ine ngayo ri tshi fhedza hafho ri a balangana. Kha ri mbo ḓi vula ipfi ḽa Mudzimu. Tshine nda ḽa funa tshone ndi ipfi ḽa Mudzimu. Bible chapter 13 verse 8. Bible chapter 13 verse 8. Bible 13 verse 8. Amen. Bible 13 verse 8. Amen. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Amen. Matthew chapter 4 verse 23 Amen. to 20 to 25. Mateo 4 verse 23. Amen. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Phungo yawe ya ṱanganya. elekanya shango ḽoṱhe ḽa Siria. Vhathu vha hwala vha lwalaho vhoṱhe, vha malwadze-ḓe na maṱungu-ḓe, vha mimuya mivhi na vha lwadzwaho nga ṅwedzi, na vho omaho miraḓo, vha vha ḓisa ha ene a vha fhodza. O vha a tshi enda a tshi tevhelwa nga gogofulu ḽa Vhagalilea na vha ḽa miḓi ya fumi na vha Yerusalema na Yuda na vha seli na ḽiḽa ḽa Yorodane. Amen. Kha ri vule Timotheo yo thoma chapter 1 verse 15 and 16. Amen. Timotheo yo thoma chapter 1 verse 15. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe, ḽa uri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaitazwivhi, vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Vhona na 16. Verse 16. Huna tshe a khathutshela ngatsho a si tshi ndi uri Kristo Yesu a thoma u sumbedza nga nṋe u sa fhela mbilu hawe hoṱhe, uri hu uri hu vhe u fanyisela vha u ḓo sala vha tshi mu tenda uri vha swike vhutshiloni vhu sa fheliho. Amen. Vhathu vha lushaka lwashu ri khou tshimbidza mafhungo a vhutshilo vhu sa fheli. Tshithu tsho no pfi muthu mudzimu ha koni u tshi vhulaya. Amen. Kha vha ḽi pfesese ḽino fhungo. Tshithu tsho no pfi muthu mudzimu ha koni u tshi vhulaya, u tou tshi laṱa. Amen. Ngauri ndi tshi ndi tshi mudzimu o sika muthu a tshi ḓifanyisa. Mudzimu hafi na muthu hafi. Amen. Muthu u tou laṱiwa nga u sa tenda hawe. Nga maṅwe maipfi u tou gwevhiwa poswa lufuni nga u sa tenda hawe. Mara ri tshi kha ḓi tshila mudzimu a nga ḓisi lufu lwonolo lwa sathu u pfa. Kha vha thome vha pfe vha tshinge a kone u dzhia tsheo. Verse 8. Ri thome zwavhuḓi. Vhaheberu 13 verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene, ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Muṅwe u ḓo ri hei tsha ra swika fhano ku tshi khou vhaliwa verse nthihi. Ee ha u sa ḓivha u fana na u fa. Amen. Heyi verse ri nga tshumela ṅwaha ṅwaha woṱhe. Ngori ndi lwanzhe ulu. Verse nthihi nga lwanzhe ngohulu. I bvisa maipfi o fhambananaho. Amen. A zwi farisi tshithu soko tshombo tshombo fhano ro pfuka tshombo tshombo fhano ri tshi ḓa ri tshi pakisana nga Bivhili. Hai a ri ndi zwo tamba vhana hezwo. Amen. Thina zwi ḓo ri ta ri tsha Zimbabwe ri tsha muṱangano ngei. Verse nthihi i ḓo dzhia muṱangano wote 3 weeks. Amen. Mara i ḓo vha yo pfuma. I ḓo vha yo pfuma lune muthu a tshi vhuya ri ya ndi khou pfa u rabela. Amen. Heneyi yo lingana vheiwe ndi yone saizi ya vheiwe ndi yone no pakedzwa yo ndi yone package ya vheiwe heyi. Yesu Kristo u ḓivha ene ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Yesu Kristo u ḓivha ene ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Ro ḓisa wa kale we shango ḽi tshi sikwa a vha ene musiki waḽo, a tshi shuma e mulomoni wa mudzimu, a tshi nga boi ya mudzimu mulomoni wawe, a tshi ri u amba mudzimu ipfi aya a ita, a ri u amba mudzimu ipfi aya a ita. Amen. Ngauri ipfi ndi ene Jesu. Amen. Ipfi ndi ene Jesu. A shanduka a vha ṋama, a ḓa a dzula na vhathu, a leliwa nga musadzi, a bebi a hwaliwa na ene maanḓa nga u ḓiṱukufhadza he a vha e naho. U ḓiṱukufhadza hu ngafho ngafho e mudzimu a dzhena muvhilini wa mufumakadzi 9 months a si khou tevhelela muthu uri ndi ḓe ndi bebye u fana na muthu, ndi ambe naye ndi ṋamani ndi tshi fana naye. Amen. Nga zwino zwo tou ralo. Mara na o ṱuwa o fa lufu a lukunda a ṱuwa ya mudzimuni. Ei maanḓa a hone e a sia fhano shangoni ha anga nga tshigekhe tsha zwivhi. A ya nga musadzi wa tshigekhe tsha zwivhi na munna wa tshigekhe tsha zwivhi. Wa ṱangana naye u a lera. Ha u runga ṱhamu u ya mbiluni hafhaḽa a u funza kutshilele. Amen. Thi ni khou ḽi vhona, khou ḽi vhona shango ḽoṱhe ḽifhasi ḽoṱhe. Ni khou ḽi ḓo tou ḽa rembuluwa ḽa vha ḽavhuḓi. Arali tshipfi ni khou anga rembuluwa ḽi vhe ḽavhuḓi, kha u fora Sathane a iswe dzhele. A si tsha vha hone, a si o pholedza dzimbiluni dza vhathu. Mara Mudzimu ha tea ṱoḓi hezwo. U nyaga uri kha vhathu vha tou ḓikhethela. Ri khethe ri kha heyi ṋama heyi, wo dzivhuluwa zwavhuḓi, wo ṱalifha zwavhuḓi, wo funziwa zwavhuḓi, wo naka, wo ambara, wo tshuwisha. Khetha vhumatshelo hau. Amen. Na vhanna vhanzhi vho fula Johannesburg, hafho Rustenburg yavho, vhaṅwe Brits, vhaṅwe Bethal. Vho fula henefho, vhanna vho ṱuwa fhano vha tshi vha khou shuma, vha swika vha wana hangei vha ḽiwa nga vhakhada. Vha ḽiwa nga nga mandevhele kwa ndevhele nga hanengei hanedzo dzi tshaka dza vha ḽa munna hangwa haya a fa vhulungwa hanefho na vhabebi vha lila vha vha fhumula mara livhuwa ivangeli amen ine ya ḓo tsivhudza zwa uri hai haya u hone amen andi livhuwa mukegulu khe vha vha hone vha tsini anga mukala vho ṱuwa makwani years and years miṅwaha minzhi khe vha mabvunga fana khe years and years mukegulu wanga uri na vhangeli khakhakha vha mbo ḓi na vhangeli vha ri vhuya ḓani thingai u ḓo vhuya no ḽa munna wanga vha vhuya vha muthu ane a sa sedzea amen a u ḓivhi tshithu iwe vha muthu ane a sa sedzea vha tshima vho hwala horseshoe vha kiḓa tshombo vha ri kutukana uku kungani ndi tshi sa fuleni na ri kha vha ḓe nalo mukala kha vha ḓe nalo a ḽi vhea tshanḓa ri kha vha dahe vhea tshanḓa kha vha dahe vhea tshanḓa kha vha dahe haiwe u a tamba nga Jesu amen vha ri ḽi vhona vha si tsha dovha vha funa u ḽi vhona u tshi ḓa muḓini wa ḓani u ṱutshela kule na fola ḽanu amen vha rabela vha angula zwivhi vha tshi angula zwivhi vha fhiwa maṅwe maanḓa ri mamvuka fhaḽa vha ri vha ḓovha vhafunzi khombo vho mulaudzi vha ḓo vhafunzi hei goloi yavho ndi nga i hwala nda i phigulusa so ndi na maṅwe maanḓa e mudzimu a mpha amen haya maanḓa ane jesu a fha vhathu ndi maṅwe maanḓa haavho shangoni u ḓo tou zwi vhona nga vhutshilo wa vhutama wa sa dzhena khazwo u ḓo fa wo ralo khou tama amen u ḓivha ene hoyu munna a shanduki u o ri u hangula maria magadalena tshifevhi tsho rengisa muvhili tsha ri u hangwelwa tsha wana jesu a tshi sokou dzula tshi tshi lila milenzheni yawe tshi phumula milenzhe yawe nga mavhudzi amen a tshi fa vhone musadzi wo thoma u swika fhala mavhiḓa nga mulandu wa lufuno lwo lwo dzheniswa khaye ngauri hoyo mudzimu ane ra mu amba ndi lufuno a dzhena kha muthu u mu funedza u funa vhaṅwe wa vhona musalani a tshi vhenga vhaṅwe wa ngo ṱangana na jesu o ṱangana na jesu wa feiki wa ṱangana naye u ya mu funa vhathu a ri vho to mu humbela riṋe ri ḓe ri ite muvhusedzo muḓini wawe a ri ngo mu fha na peni u rali a soko to zwi vhona uri itshi tshithu ndi fe natsho ndo to ndo to rali ndo wana tshithu tshavhuḓi so ma ndi vhudze vhahashu ndi bvise zwanga vhathu vha ḽe vha fure vha wane ipfi eli ipfi eli lela ipfi eli ḽa Jesu nṋe nda pfi ndi mulea vhuṱolo mudzimu muhali randelani nṋe mulalo hu tshi pfi nṋe mulalo hu ambiwa mulalo o simuluwa khaye ngeno tshisima tsha mulalo munna na musadzi vha si na mulalo phambana nadzo amen u vho tori ndi ṱuwa lini afha muḓini muṅwe vho ri ndi ḽi sia lini ḽi sa dzule rali nga mulandu uri ha u sina mudzimu sina mudzimu a huna tshiṅwe tshitaela ha u sina mudzimu a huna tshiṅwe tshitaela tshitaela tsha hone ndi u vhengana fhedzi tshone tshitaela number one. Zwa u vhengana u sola uri vhafumakadzi vho funzea badi vhavhuḓi badi zwitshele zwo tou pha mulomoni u sola sola na munna wawe, a sola sola na miyawe, a sola sola na khotsi awe, a sola na vhana. Vho tou itani na mbilu eyo? Mbilu eyo ya sa wana Jesu vha ḓo fa vha khou sola. Ende vha zwi pfesesa a huna muṅwe mulafhi wa mbilu havho vhathu vha hone a nga dovhe a vha hone ndi munna muthihi wa Calvary, ndi ene o ḓotselaho dzimbilu hedzi. Wa mu wana u ḓo tou zipa zip wa vha na mulalo mbiluni. Habe u sa vha u zwitsheli izwi ndi zwa vhathu vha si na mulalo. O dzula muḓini wavhuḓi, o fhaṱula na nnḓu yavhuḓi, mara i mu ḓifheli, u ḓifhela nga miḓi ya vhaṅwe, a tshi isa mafhungo, a isa mafhungo, a isa mafhungo. Wa vha zwi ḓo zwola a tshi ḓa afha o hwala mafhungo uyu, vhathu swika vhaṅwe ḓo nṋe vha vhona ri khou bva ngori vha ḓivha zwo u ḓisa mafhungo. Amen. Ahuna zwivhuya zwine zwi ḓisa ḓisa mafhungo a muḓi yoṱhe, u ḓivha zwoṱhe izwi hafha muṱani wawe ho to hwi, mara hafha ndi hone haini hashu hafha ha zwi vhoni u vhona hezwiḽa vha bofu muyani. Amen. Hafha muthu a nyolosiwa u ya gobololwa, vha ḓivha o nyoloswa penal bitiwa, a vha wavhuḓi, a vha mufumakadzi o tokomelwaho ane a funa Mudzimu, o no dzula muḓini wawe, o no fushea nga zwine a vha nazwo, ngauri Jesu wa mulovha na nasi na lini na lini. Ndi ene ane ra vha na mafhungo na ro ḓa ri tshe vhaswa vha ri kwala zwino ro lindela date ya u bva fhedzi, ri bva ro mu fara nga mbilu. Amen. A ri badeli mitendelo, mitendelo ndi magona. Amen. Verse 8 kha vha vhale fhedzisa. Verse 8. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Haleluya. Vho vha vhana vhaṱhannga vha vhahali vha tshi khou lwa. Ee, vho Saulo vha tshi vhenga tshivhidzo. Ngori heyi vangeli kanzhi u tshi ḓa khayo u ḓa u sa i funi, u sokou ḓa ḓa musi na mutsiko wo ri ndi ḓo ita hani ngo ndi shaka ḽanga tsha ndi sokou toya. U tshi vho swika u tshi vho pfa zwa nga ngomu wa zwi pfa zwo tonga hafha zwo fhambanaho. Amen. Iwe u themba tshitanda tsha tema na mapfura tshi vuwa tshi ḓola nṋe ri gwadama nga magona nda mu vhudza magethe a vulea. Na Saulo vha tshi vhenga vhazalwane, mara ḽa wana ḓuvha ḽithihi. Halleluya. Ḓuvha ḽithihi. Amen. Ḓuvha ḽithihi ḽi fhira maḓana a zwigidi e wa tshila. Amen. Wo swika hanefha wo tambula tshakale hu sina mulalo muḓini, zwi gidima magwitha, wa swika hanefhano wa tou dzula fhasi fhedzi wa thetshelesa, ha ḓo vhona zwimangadzo vha ḓa vha makona. Ro hangei maholisi hangei mukegulu vho hangolo hangei harafele ndi swika na fa mukegulu vha tshi dzithuri dzi tshena nga na mukala dzi tshena nga dzi a rigwa no rigwa kholomo thangani dzi khou sokou beba dzi shifa vha tshi beba dzi khou fa, a huna mulalo. Mara kereke i hone na zwifanyiso zwa mufunzi zwo vhewa luvhondoni. Kholomo dzi khou fa, zwifanyiso mufunzi wa hone o dzula tshiluvhondoni no lavhelesa. Ha thusi angei, ha thusi angei. Ri tshi swika ra ita thabelo hanefho muṋango hanefho muḓini, ri tshi swika dzi thabelo kholomo dza tshila, mulalo wa thoma wa thoma u ṱoḓa Jesu. Ri a rafela ngei ri vhona angulwa zwivhina vha ri hai tatu angule ri kha vha ḓo vula musumi hoyo, kha vha vule musomi oyu ngori hoyo musomi ndi fulufhelo ḽavho. Vha ḓo bvisa, vha u bvisa. Ah, vha tshi bva hafhaḽa vha tshi ah vha funzi ndo angola zwino Mudzimu amba na nṋe khezwo ha zwino vha ḓo swika vha laṱe zwifanyiso zwa luvhondoni ku vhuya zwifanyiso zwa muthu sa muḓivhi, mara khou fa e hone, khou fa e hone. Fana na vhono phasa malombo u rabela vha tshi ṱanganyisa zwithu. Amen. Ku rabela Mudzimu o lala nṱha Mudzimu wo vhea malembe malombo fhasi a zwi ḓo wo vhea hafha na dzithanga dzo na maparu wo vhea, mara u khou fa zwi hone. Bvela kule na zwithu zwawe. A nṋe ri tshimbila ro rali, a ri fari tshithu, a huna ludede, a huna tshona vhofhiwa. Ee, a huna tshona vhofhiwa na vhana vha na luare na thanga hafha u gai linde hafha no mona u gai u gai linde. Vha khou mona zwino ndi giant. A ḓivhi mushonga uḽa muthu. Dzulani fhasi. A ḓivhi mushonga. A ḓivhi mushonga soko ḓi takalela u ralo. Soko aluwa u ralo sa phukha ya ḓaka. O vhudzisa nḓou dzo farwa nga nnyi muvhili. Dzo thuswa nga nnyi. O xelaho ndi muthu fhedzi. Sathane o tovhelela muthu. Phukha nda ndavha nadzo. Kha ri ye kha Mateo. Amen. Verse 23. Amen. Vha ḓivha tshipfi vhathu vha khou ḓiphina shangoni nga vhutshilo ndi vhathu vha ivangeli ri ḓiphina nga Jesu ri takala nga Jesu ende a ri iti zwivhi kho vha vhona vhasadzi vho ḓala hanefho a na mufarekano a u nga si tshi wane tshivhidzo tshi sina vhasadzi vho to rali wana sina vhafarekano vhafunzi vha wela ngomu phutheo wela ngomu vhadikoni vha wela ngomu ndi vhafunzi vho ima kha pulupiti vha tshi bva na mufarekano hafha a zwi itiwe hezwi ra tou vhona ri khou cut off ra kule ngene diabolo hafha u ṱanzwiwa dzimbilu hafha wa fushea ngo dzula muṱani wau wa fushea ngo vha hau na Jesu fhedzi amen vha vhona vhaṅwe ndi vhaswa vha sina maṱuku avho mara hayi vha mu wana Jesu hu fhola mbilu ngori nyemulo dzi bva mbiluni swili i bva mbiluni khani i bva mbiluni u ḓihudza hu bva mbiluni vhupombwe hoṱhe hu bva mbiluni a swika Jesu mbiluni hwi thi vha muhumbula tshi swika lwanzheni vha tshi lwanzhe lu khou bvuwa lu khou tshikepe tshi khou a takuwa ya takuwa mbokoto ya Juda ya ri he lwanzhe thula hai pfi ḽa hone lwanzhe lwa shona lwa shona lwa lala lwa lala lwa lwa nga ipfi eli na yavho mbilu na magabelo a swika Jesu amen ḓo tou ḓo tou pfa manzwi uri arali u nga nnḓa ha hoyu muḓifho u ḓifhelwa ngani vha ḓo tshi bva zwivhini ḓani manyana u tshi bva zwivhini thi ri bva hone ndo wa ri vho matsike u tshi bva hanengei wa ri mara u ḽa vho musadzi vho vhana ndo vha ndo dzhenwa nga mini hai a thi nga dovhi a thi nga dovhi ho za Friday wa hola tshelede i tshi ḓa vhuelela haningei u tshi bva matshelo ndo vha ndo dzhenwa nga mini ndi zwine vha khou ita ka ndi khou zwi arali vhutshilo tshifevhe vha tshi nga amba ri nga si zwi imise amen ndi u tambula nga tshithu ngo u tswa wa ḓa tsha wo tswa na wa tswa na munna wa muṅwe na ḓa na tshiṱefu tsho ḓala ndefu a xela muḓi a xela musadzi tshiṱefu tsho tou xata na vhone vha mukalaha vho no tswa vhasadzi vha vhaṅwe a ḓa na maḓamu kapakapa o xela muḓi o xela munna wawe ha vha nyatsisa ha ndi yo fhedza heyi ndi yo fhedza heyi ha ri a thutha nasi ha ri a thutha nasi ri a bva zwivhini ri a bvela zwivhini Jesu Kristo vha ḓo mu wana munna o ralo uri khamusi u a ri zwi kone u zwi vhona sa mbiluni ili dzula ndi khou tou kapa kapa ndi khou ṱuwa ndi khou sia muthu ndi khou fhira hayani ndi khou lala mikhukhuni ḓakani nga zwilunga nga nga dzinḓe na mabete u sia big house u sia malagane matshena musadzi na maṱhamu kapa wo xela haya ha ṋamusi tshaisa sisi ṋamusi tshaisa bru u fanela nḓila ya mudzimu amen hafha ri kha muḓifho hafha uri mini petro uri ri fhano ndi yavhuḓi ri nga fhaṱa thumba tharu iṅwe ive yau iṅwe ive ya mushe iṅwe ive ya elia a tshi khou bva vhukimvi mara ndi ḓakani ndi thavhani mara ene a wana hu paradise hanefho ndi paradise u ḓifha nga maanḓa a u khou ḓifha zwiṅwe ma a u khou ḓifha ri nga nga ri nga fhaṱa thumba tharu verse 23 Verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze. oṱhe kha vhathu. Amen. A tshi khou enda tshi tonda tshi fhodza vhoṱhe. Na ṋahasi. Amen. Mara ndi muthu ri khou fhedza zwino afha. Arali u muthu o vhidzwaho nga Mudzimu, a u vhudzisi muṅwe. Soko dzhia kereke yau na wa khophela na mafhungo ayo. Sorry, ndi ḓo itani afha? Thina musi muṅwe afha. O no khou mbalela Bivhili. Wa sokou tou sia zwo ralo. A ri vha ḓo tevhela dzi tshelede dzavho. Nṋe ndi khou tevhela na mafhungo anga. Amen. Sia zwo ralo. A wo ngo tou bebwa hone. Wo tou ya. Amen. Nṋe ra kha kereke yashu ya halwa ngei na vhasadzi. Ra sia zwo ralo. Ra onesa vhasadzi ri hai hai. Dzulani kule nga. U tea onesiwa wa bva. Wa bva wa ṱuwa. A wo ngo bebwa hone wo tou ya. Na wo fha mitendelo minzhi. Na kereke yo fhaṱiwa nga iwe. Vhanna vha khou ḓi sia dzi kereke. Amen. Muṅwe vula magwitha muḓini wawe mufu. Vha tshi ita zwo silinga zwa magwitha. A ri pfa ivangeli. A ri pfa ivangeli. A vhona sa thuso zwo fuwa magwitha. A swika a vula tshiṱaṱari. A ri hambani. Amen. A onesana nazwo. A fhedza a vha mufunzi wa ivangeli. A vha mushumeli wa ivangeli. Ngauri haya mafhungo haya hana ndavha uri kha tshiimo ḓe. Ana ndavha na uri wa tenda na. Hafho u tenda zwi konḓi. Ee. Nga vha ndi ee. Ndi ndi ee. Vha tenda na ivangeli. Ee. Vha vha ralo wo thoma muraga kha Jesu. Amen. Uri u lamulelwe u tshile vhutshilo he Mudzimu a u ḓisela hone shangoni. Phaṱhutshedzo ye wa vha wo i vala ngo sa ḓivha. Vulei magethe. Verse 23. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Ni a ḓivha a ri dzuli fhasi hezwo ro ralo. A ri dzuli fhasi. Ro thoma na ngo thoma nga tsanini. Ra swika tsanini ha bikwa 4. Ra vhuya ra ya gai? Ha ra fhela. Hai. Zwino huṅwe. Eh? Ra ya gai? Eh? Ra ya matanda ndi nga murahu. Ee, ra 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 fhele ra ya matanda ra bva afho ri tshiya gai zwino futhi tshiṱavha zwino ri fhano vhege ḓaho ri ya mashango nga iḽa ni hey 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 nga ni ramba hey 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 oi hafho ndi ramba dzi shango ḽoṱhe nga dzi 12 dza June pain aiwe from Cape Town Botswana Mozambique na Zambia u swika Norway u nga nge pfhi Australia Australia vha khou vhuya vhoṱhe hafha mpini amen ndo no ḓo vhona zwi a hula amen Jesu a tshi ambiwa a tshi vhewa kha vhathu na iwe tshi mufuna vho wa ri na nṋe vho Jesu ndi songo fa ndi nga ngazwo muya wanga uyu uri tshihulwane ndi muya o tshimbila na shango ḽoṱhe a tshi tshumela ivangeli a tshi tshumela na ivangeli a ri dzuli fhasi ri vha shuma zwi ḓivhi izwi roṱhe ri bva dzikerekeni ro no bebiwa zwiṱasini ri bva hone ra dzi vhala dzikhatikasini mara zwivhine zwa tou xe amen mudzimu a zwi vhona a zwi ḓivhi hezwi ndi kho tou vhudzisa fhedzi vha ḓo kha vha ḓifhindule vhone vhaṋe uri vha khou kereka zwivhini vho pfana kupa nyemulo yo tou pfa yo tou pfa nyemulo maṱamba one zwi ambela vha tou a khatha amen mara a swika oyo munna a swika mbiluni vha mu tendela tsela mbiluni vhone vha ḓo wana madambi madambi ane a ḓo vha tshi vhudza muṅwe a sa pfesese kona mulo ono ndo ḓana mungana wanga afha murathu wanga a dzi pfa tshakhumani ono ri ḓivha zwo ri tshi gidima nga maanḓa ri tshi ita vhutswotswi vhunzhi na dzi genge dzashu amen a thoma u mangala tshi vhudza kha na uḽa munna o tou itani ndi tshi mu vhona tshiṅwe ḽiṅwe wo ambara suthe ndi u clean ho itea mini khaladzi vha mbudza houḽa muthu khou lila hone ndi tshi swika ndi wana muthu ono huvhala Amen. Shavha ḽo mu vhaisa. Mara nda ri no, murathu wanga na zwo ralo. A ri ṱuwe no pfa ivangeli. So o pfa hafha uri mukomana wanga vha songo tsha ntsia. Ndi fhedzisela uri uvhe dzhegu lwa vhutshilo hanga. Ndi na hoyu Jesu. Arali vha sa mu wana mururi wanga, thi ni ḓo mbona ndo ima hafha. Oho. Vha ḓo mbona ndi kha tshiimo tsho. Ende vha ḓo humbula uri vha swike tsini yanga vha nga swiki. Ngauri hu na ḓuvha ḽine ḽa ḓo vhona na the last verse ya Isaya 66 verse chapter the last verse ya Isaya ndi fha yone. Ni pfe ri mini. Hu na ḓuvha ḽine vha ḓo tou ri vhona zwavhuḓi ende hu ḓo vha si na reverse gear. Hai. Verse 23. Isaiah chapter what? 66 verse 23 kha vha ḓivha. Yesaya 66 verse 23. Vha pfe ri mini. Vha ḓo bva vha yo vhona zwidu zwa vhathu vhe vha ntshandukela. Kha vha ḓo tou pfa upfi havha vha re mutsimuni hafha havha vhe vha ponyoka vha kona u swika mudzimuni vha ḓo yo vhona zwidu na vhana vhavho vhe vha vha beba vha sa tendiho mara ḓo ro bvisa tshilidzi hetshiḽa tshilidzi tshine vha ri thumbu ṋowa ya lila tshi ḓa tshi si tsheo vha khou tou vhona zwidu zwe zwa mushandukela zwe vha ri shamba ipfi ḽa mudzimu vha ri nyadza vha ri ndi zwa gerekengete kha vha ndi vha fhindule ṅwana mianga a si zwa gerekengete hezwi ro ḓo ṱangana nazwo sa khombo na vhathu vho ḓa vha tshi khou bva mutsha ndo vha vhona vho sokou tou mangala vha khou sokou tou mangala na mafhungo a khou ṱangana ende haya mafhungo ndi vha vhudze bruwanga ndi vha vhudze a vha nga hangwi vhushoni ha vhone ori muthu ya bva zwivhini u bviswa zwivhini a shandukiswa mudzimu a vhea vhuṱanzi mbiluni ya muthu not mufunzi no ndi nga tshumela mulilo wa kwamara vhuṱanzi mbiluni tshi swike afha nṋe ndi isa ipfi ḽe nda laedziwa u tshumaela kutama tshumaela itswi ipfi ḽo no ḓa mbiluni ḽa ṱanzilela mbilu ende wa ḽi lamba a u nga ḽi kuvhi Amen. Amen. Vha ḓo ralo ḽi pfa ha ḽa vha thaidzo u tshi ndi a vha farekanoni ḽa ri mara khou yo fa Hey. Ya, ndi zwone. Wa ri ndi a lwani ḽa ri mara khou yo fa Hey. Vha vhona wa vha na security yau mbiluni u swika u tshi vha tou zwi vhona uri hezwi zwi ḓo mbulaya hezwi ndi khwine ndi tshiṅwe mutshilo vha tevhela sa ḓivhi zwo ri khou vhudzela mushumo murahu Amen. Amen. ndi sa ḓivhi vha ḓo ri sa ḓivhi mara mudzimu a tshi ḓivha zwi re phanḓa na vhone vha mudzimu a ḓivha zwi re phanḓa a vha ḓivhi tshithu a vha vhoni tshithu hafhani kha vha ḓo vula ṅwenda uyu ho ṅwenda muthu khetheni ḽi ri bara vha ṱangane na jesu ni ambedzane ni vhavhili hore u vula khetheni kha paulo wa ngo fha nga ḓuvha ḽa vhuraru vha khou thoma u tshumaela Amen. Amen. A songo funḓedzwa nga muthu o kona uri o ri a tshi vhala bivhili a i pfesesa uri a matenda ndi khou i shanda ngori heyi vesi ya shanda nṋe ri tshi ya zwivhini nga maanḓa tshi ya vhasadzini hu na vesi no ri muṅwe afhiwa maḓana maṱanu muṅwe afhiwa mararu muṅwe afhiwa mavhili ho wa maṱanu a ya bindula o wa mararu a ya bindula ho wa ḽithihi a dzumba nṋe ra tshi ri zwino nṋe ri songo dzumba ngori kufurire ri ite zwivhi nga maanḓa vhasadzini a ndi vha na vhasadzi vhanzhi no swika nda ndi na gonyongo khini Amen. Mathina ndi uno khou lufuni u tshi ri 1 2 3 wo fashwa thi ndo sa pfesesa o ndi a mulivhuwa jesu ndi a mulivhuwa jesu wa swika songo humbula songo humbula wo dzula zwithuni zwau tshi ndi pleasure na pleasure dza khou tamba nga dyambila Amen. U fara dyambila nga mutshila Amen. Ni vhalela fhedzi ni vhalela fhedzi Isaiah Verse 23. Amen. Vha ḓo bva vha yo vhona zwidu zwa vhathu vhe vha ntshandukela ngauri luvhungu lwavho a lu nga fi mulilo wavho a u nga dzimi vha ḓo vha tshinengwa vhathu vhoṱhe Uzibona ḓuvha ḽine vha ḓo bviswa paradise vha tshi yo vhona vhathu vhe rovha vha ri vha shumaela uri ni vhone zwori vhathu vhe vha ni habe vha hana ipfi ḽa mudzimu a ṅwana wa miyanga vha si ṅwana mudzimu Amen. ha Amen. ndi humbela Na muhulwane ndi khou tou vha humbela vha songo hana Mudzimu, kha vha hane zwiṅwe zwithu, not Mudzimu. Kha vha funḓedza uri kha vha mu rabele, vha laṱe zwivhi, vha zwi bule, hu hangwelwe ane a zwi bula a zwi laṱa. Vha vhudze Mudzimu zwa uri thi tsha zwi funa ende thi koni u bva, ndo farwa afha, ndo farwa, a thi koni u bva afha, mara iwe Jesu mbvise afha. Vha ri nṋe thi nga dovhi ndaya kha vhuṱanzi ho uri wo nkhangula milandu yanga. A vha fha vho vhuṱanzi, vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho a vha ṋea maanḓa a u vha vhana vha Mudzimu, a vha vho tendaho dzina ḽawe. Ri ṋewa maanḓa nga Mudzimu, na ri tshi amba ri tshi nga ri khou kukumuwa, mara hai, ri amba ri tshi ḓivha zwa uri maanḓa a bva kha uyu uri ri kunde zwivhi. Nga si kunde tshivhi nga vhuṱali, nga si kunde nga pfunzo, nga si kunde nga kereke, nga si kunde nga ya Bible school, bebya nga uswa kunde tshivhi u sa ḓo wela khavho. Amen. Vhalani 25 yafho, 23 afho kha verse 23. Amen. Mateo 4 verse 23. Amen. Yesu a tshimbila na shango ḽoṱhe ḽa Galilea, a funza zwikoloni zwavho, a ḓivhadza mafhungo maḓifha a muvhuso wa ṱaḓulu, a fhodza malwadze oṱhe na maṱungu oṱhe kha vhathu. Amen. Kha vha ime hanefho. Na zwino hafha ri khou ri khou tshimbila na shango ḽoṱhe, ende ri na founu ine ra nga nifha uri ni na vhalwadze ni ri founele ri vha tee thabelo, u vhone maanḓa na kha luṱingo, u vhone maanḓa a Mudzimu na kha luṱingo. U gai na muthihi afha muri kholu afha vhantakuwa muri na muthihi o khou founela zwino ndi mambulovha mbamulo kana mbamulo phanḓa, mbamulo phanḓa dzule fhasi ko founela khori mianga vho bva nga tshipundu lupundu mulomoni a lufhole a vha tsha kona u ḽa, vha tsha kona u amba. Ra vha fhele vha fara, ra ita thabelo, ra kaidza zwezwo zwipundu zwa mbo ḓi wela kule. Mara hezwo ndi zwiṱuku, ri khou amba vhafu vha tshi tou fa vho vuwa, vha tou vuwa vho fa. Vho mu vhona ega a General Hospital a tshi khou lwala hanengei, manese vha tshi khou vala anemia. Okay, vhana ke vhana ke arala mbeteni murathu wa tshi swika zwibadela a wana manese vha khou vala khetheni, vha tshena muthu houḽa a tshi khou tshena nga maṅwe maanḓa. Hai, vhafunzi vha ri founu u ḓo tshila, vha ri o no lovha, vha ri hai, a mbo ḓi founu ndo ri ki swika Mudzimu i tseni ri ke thoma ri muya wa lufu ibvapo wo mbo ḓi litsha woni ṅwana wa vhala khe vhana ndo tamba ri nga ḓa ra ni zwifhela vha ndo no kala a tsha vha ṅwana muṱuku mazwifhi a pfi mulomoni wanga. Ndo no saina contract na Mudzimu uri ḓo mushumela ndi si na maswini. Ho Jesu wanga wa nyitela tshimangadzo. Amen. Wa nyitela tshimangadzo na nasi sanda ri vha sia na founu. Vhalwadze vhoṱhe vha fhano vha songo tsha dziṅangani, kha vha ḓe hafhaḽa tshomo vha vhone maanḓa a Mudzimu, vha vhone maanḓa Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho, thoma kha Majuda ya kha Magiriki na musi hafha no Venḓa. Ṅwana wa miyanga u songo tambula nga ḽithupho, wo badela ṅanga dzo lingana, wo badela ṅanga zwo lingana. Bvafho dzin'anga, bvafho kha vhaporofita tshe wa vumbuwa vhaloi, wo itani, wo vha itani vhaloi vhanevho vha khou ṱheka vhusiku na masiari. Ḓo litsha vhaloi u ḓe evangelini, vhaloi vha ḓo pandulwa nga Mudzimu. Timotheo, vhaloi vha ḓo pandulwa nga Mudzimu. Ho wasi Mudzimu na maanḓa ko vhona vhakegulu vha khou alitshela nguvho a vha tsha ṱuwa, vho saina, vho saina. Wa swika khavho wa ri Mudzimu hau u ḓo mbudza a ni nga nnḓa ni ḓo kharamedzana vha muḓivha vho mu vhona. Amen. Timotheo 1 verse 15. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe, na uri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vhaitazwivhi. Vha khou zwi pfa uri nga to ṱalupfa fhungo ḽi ri vha ita zwivhi zwa mo hu na vhaiti vha zwivhi, ha vha na vhaiti vha u luga, tshakha mbili shangoni afha. Mudzimu a vhoni vhathu vhanzhi vhanzhi, hu na Matshaina na Maindia, hu na maminimini. Mudzimu a sedzi hezwo, u sedza ndi tshakha mbili, na lushaka lu sa mufuni na lu no mufuna. U ḓivha dzedzo tshakha mbili fhedzi uri vha ḓo vhudza vha ita zwivhi nga haya mafhungo maḓifha a vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Vhalani. Verse 15. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Haleluya. Ee vhathu vha Mudzimu. Oh, ndi khou tou ni humbela mani. Ah, ndi khou tou humbela dzikhaladzi dzanga. Ndi khou tou humbela vhathu vha lushaka lwashu. Heḽi ndi fhungo ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Ḽi khou ṱoḓea kha vhana vhavho, ḽi ṱoḓea kha mashaka avho, ḽi ṱoḓea na kha vhone vhaṋe. Ndi ḽone fhungo ḽa u tshidzwa mimuya yashu. Ndi fhungo ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Amen. Kha vha ḓo mbudza vha nga imisa vho tshanḓa vha ri nṋe thi zwi funi zwi. Zwa u tshidzwa u ngafha ngafha. Tshe ra badela dziṅanga, tshe ra badela vhaporofita, tshe ra luṱana na vhomakhelana na vhomakhadzi. Na musi yo swika sa pimpi, ha pimpi muloi, uri muloi ndi vhutshilo hau. Arali wo bendisa vhutshilo hau nga vhuḓifheli, wa vhu onyolosa, ehe zwi ḓo dzudzana nga nḓila. Ndi ḓo ri tshi vhidza vhana vha ri ndi a baba. Vho vhambula thi lingana ḽa mndu amuna ḽa mndu andima mara anga si ambe na nṋe imwe nga mulandu wa evangeli tshi mu vhidza to gwadama fhasi khotsi yawe mara vhana vha shamba na mutukana to vhudzula kha vha ḓo bvela kule vha dzhia sa vha dzhia ḽethi nga maanḓa na vho mme ani shamba tshithu muṱani u dzhia sa zwi sina mushumo vho no bva fesheni vha nga mbudzani uri kha fesheni kha vha ndishe ndi iteso bva muṱani wavho ambara tshiroko tshingafha tshine maraho ṋembelela fhasi afha a tsho rengisa muvhili zwi tshi yo fa nge ndi muhwalo wavho vha funa u vhulunga tshithu itshi tsho bva tshi ita muṱani ṅwana ndi ṅwana muḓini funa pfa tshi kaidziwa nṋe ndi funa ima tshimoni tshanga nga mulandu wa Jesu tshi kaidza vha funa u mpfa mara ndi sina Jesu zwi a konḓa ngori muṱani ndi zwigwada zwivhili vhaṅwe vha na mme vhaṅwe vha na khotsi ngori na mufumakadzi a ḓivhi swino vha majority mukala vha tshi vha tshi khou vha vhudzwa swao mara arali ri uthihi riṋe zwi one is one two is two ri vhavhili mudzimu wa thihi wa dzhenelela ngori u funa ṱuwa ipfi ḽa mudzimu mudzimu uri vhana vha kaidzwe u sa kaidzi u kona democracy ifhio ya nnyi yo no bvafhi Amen. Verse 15. Ngauri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Oh, na musikana masiari. Haleluya. Oh, Jesu nthuse Baba. Thuse vhashu vha ṱanganedze fhungo heḽi. Muṅwe na muṅwe a ṱuwa naḽo muḓani muḓini wa muḓini wawe. Arali vha na mushonga bru vha tshi lala nṱha mapalo kha vha ye vha hwale vha thupa mulamboni. Vha tshi thupa vha ri nga dzina ḽa Yesu iwe madambi ndi a u laṱa. Iwe maṱosi ndi a u laṱa. Nga dzina ḽa Yesu thi tsha ḓo shumela. Vha bvela fulalela vha songo sedza murahu. Vha ṱuwa vha swika hayani vha tshi ri u fa kana u tshila. Ndo nanga Jesu. Ndo nanga Jesu. Ndo amba uri vhutshiloni hanga ndi tshi fa ndi vha ndo gwadama milenzheni yawe. Tshi Jesu wanga ṱanganedza muya wanga. Sala muṱhanga tshifhambanoni. Zwo no vhifha muṱhanga a tshi khou pfa vhuṱungu a sa kone tshithu. A ri murena wanga nnyelelwe. Nnyelelwe Jesu ka o ralo dzi ṋama dzi khou ṋembelela zwibigiri zwo dzhena zwo dzhena zwibigiri nṋe yo ṱhavha o dzhenisa dzi 12 inches zwibigiri zwoṱhe zwa dia khadani mara at last oh, nga tshifhinga tsho fhedza oh, nga tshifhinga tsho fhedza oh, nga tshimela yo fhedza ine itea tshimangadzo nazo vha nga humbulavho vha ri murena wanga murena wanga ukhumbule ukhumbule nikisvika lufuni ndi songo fanela to rali tendele jesu haleluya tshikhathi tshazwo khetshi tshikhathi tshazwo khetshi jesu wanga thuse murena vhashu vha ḓe vha tende phanḓa tshifhinga tsha vha tshi swika vha tshi gwadama u vhea vhuṱanzi Musi maḓuvha kana shangoni a thi u vhoni khotsi nga gonya Ukhumbule khotsi yanga, ukhumbule khotsi Rabele ṅwana wa mianga zwi ḓo fhela hezwi zwa ḽino shango. Lutshilo lu a fhela, lunako lu a fhela, zwoṱhe zwa shango zwi a fhela. Vho ḓa vha vhoṱhe kha vha rembuluwe vha vhoṱhe, vha ite mushumo vha vhoṱhe.